नहीं, आप तो कर। यहाँ में there's something for you all to eat. I will go. I have some meeting, but I'm coming to RIMS. I'll come to Manipur. I'll come to Agriculture College. I'll meet all of you. ठीक है? Don't worry. Even if I am not there, I'm always there for you. ठीक है? God bless you. देखो, हाथ करने से ना कोई छोटा नहीं होता, दिल बड़ा हो जाता है। ठीक है? जाओ। Tei khe nai tongnai lukurokno tei Tripura ni tei obo hai tong nugwi tongnai lukurokno tamo kwchangma tei bong parents rokno tamo sana muchungo? Ang bongni parents rokno bo koina muchungo je borok je sokpainai rokni to kaham no, haiphano je sokpaiya rokno ang bongno koina muchungo ta kiri thung borok. Tei mungsa phano problem wngkhe ang saichungo sama hai borok chini helpline kok bai bubagra tongo tei TISF bo tongo bongni bagwi. Nini sini kisa? Ani mung Betseba Debbarma, ang TISF Agartala sub division ni joint convener. Thank you. Security rok khe riwi tongo, but then tam nai. Koidin rikha? Koidin rikha bai, je din simi. Je din simi. Curfew start wngkha, din simi ri tongo. And proper care nai tongo, but then tam nai, o bumro khe da, chwng le chini family bo gana kwrwi hwnka khe chwng kiri o, ako wngo. Hwnkhe thik no, bongni bising conflict wngkha no, gunshot rok khna khe sable kiriya tongnai. Mane nongni hostel ni gana gini rok ude wngkha, bum rok blast rok ude wngkha? Gate bwskango no, gate ni opposite o no blast wngkha, hwnkhe gunshot se khna horo tongo. Hwnkhe chini gana ni hapung rok kosom rok bai kha. Hwnkhe aro je thaijing saman je security norokno kaham khe no mane chanani nwngnani abo ki norok ah jaga tongwi da mankha? Chamani no mankha, chwngno aro provide khaikha. Bwswk sal romwi ma tongkha norok aro? Chwng start wngmani hoite tini, I guess, 4 days rok. 4 days rok. Mane kisa phano nongkhor maya? Kisa phano nongkhor maya wngkha. Bo college rogo porimo? Chwng nakai RIMS o porio. MBBS first year. Nini sinimung? Ani mung Shivani Debbarma. Bo kamini? Abino Kobrapara. Hambai. Haino hai Tripura hasteo nokhungo kiphil sokphaimani bo bahai rok ma tongkha, tarpore obo ah jagao bo bahai situation rogo tongmani tini oro nini ama babu songbai nwng hai sokphaimani bo bahai rok ma tong? Oro phai to belai belai khe tongthokha, hambai ma rwo bubagra no chwngno oro twi phaina bagwi. Hwnkhe aro to onek chwng kosto nungwi tongmani, kirima singsa khe tongma tongmani, tabuk bubagra hai khe twi phaikha belai belai khe tongthogwi ma tongkha. Tarpore ah jaga rogo tabuk sujor tei teibo nongni je staff tei abo hai nongni, nong classmate rok kebo phaimai rok toro tong khna idea? Baksa koijon tongkhu, but maximum no phaibaikha, jotono phaibaikha. Hingke borok rok bai norok phaina phuru rogo norok kok rok bai kok rok salka phone rogo kunu link rok da? Salai no phai. Borok baksa khna thangnai, borok plan khai tonglai. Bo college o pori mano? Ang RIMS Medical College o pori. Hingke nwng oro sokphai paiye aro tongnai rokno bo tamo kok kwchana muchung? Borok bo sokphainai obo hai khe nini bwkhak khe tamo kok kwchana muchung? Ang bo, ang mane bongno bo kaham kwrwng kheno sokphai rwna muchungo, jani jani o thang rwna muchungo. Tamni chwng bo aro mane ekdom kosto wngwi tongo. Ah jaga norok tongma jaga rok kunu safe security, kunu safety rok? Security no provide khaio, chini college campus bisingo to kunu wngya. Hingke to phano chamani nungmani rok kosto wngwi tongo, dukan rok. Hingke airport jora phaiphuru rogo nono bahai khe safe security de wngkha, haiphuru rogo kunu problem rok wngkha? Chini bagwi force provide khaijakha, oro mane escort khaina bagwi da airport jora, safe and sokphai. Tini ni khe chamung rok ma mankha, aro chamung rok manya hinwi miya ni simi kisa short khna ma ba. Breakfast le mankha, breakfast mankha. Haiphano chwng dati ma wngkha ba. Hingke nini gana tono nini ama bai malai bo bahai rok kha kosom kha nini ama? Belai belai khe tongthokha abo to. Malai malai. Sinimung kisa? Ani mung Junaki Debbarma. Bo kami ni wngkha? Bisramganj, ani nok Bisramganj. Hambai. Manipur ni Tripura o tuna bagwi tabuk khe situation ah jaga kisa control no wngma hai, but tei phano aswk kaham ya kho. Hingke bubagra chini bagwi ticket rok tan rikha, hingke bo chwngno turi kha Tripura o kaham kwrwng kheno chwngno. Nwng le bo jaga pori tong? Ang RIMS o pori tong, MBBS student, third year. Nini bumung? Ani bumung Amos Debbarma. Nini kami? Ani kami khe Tingari Khowai. Malai sari.